Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini malam yang ke-8 dari Muharram. Berarti hari Jumat 9, hari Sabtu 10. Nah, 10 Muharram itu disebut hari Asyura. Isyrun, 10 artinya, asyaratun, 10. Lalu 10 Muharram disebut hari Asyura. Hari Asyura adalah salah satu daripada hari-hari yang dimuliakan oleh Allah dan Rasul. Ulama mengatakan setidaknya ada 10 amalan yang baik dikerjakan pada hari Asyura. Setidaknya ada 10 amalan yang baik dikerjakan pada hari Asyura. Itu tanda kita mengagungkan hari Asyura. Hari Sabtu nih, hari Sabtu kananya. Yang pertama, as-saumu, puasa. Puasa hari Asyura itu sunnah muakkadah, sunnah yang sangat kuat. Bahkan pahalanya sangat besar. Pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah, beliau meriwayatkan satu hadis daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yang mana Abdullah bin Abbas mendengar Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, "Man shama yauma Asyura minal Muharram, u'tiya thawaba 10,000 malak." Siapa puasa hari yang ke-10 atau hari Asyura dari bulan Muharram, u'tiya thawaba 10,000 malakin, dia diberi pahala ibadah 10.000 malaikat. Dan kita tahu malaikat itu ibadahnya kadada hentinya, kadada berhentinya, kadada ampihnya. Karena ibadah bagi malaikat seperti napas bagi manusia. Kita selalu bernapas, kita selalu bernapas. Maka malaikat pun selalu beribadah. Mereka selalu beribadah kepada Allah. Malaikat kada kenal lapah, kada kenal lelah, kada kenal bosan. Karena malaikat itu kada punya nafsu. Inya kada perlu makan, kada perlu minum. Inya apa yang disuruh, itu haja nang digawi. Mereka dicipta untuk beribadah, maka selalu beribadah mereka itu. Jadi kalau dalam jumlah, tentu kita sebagai manusia kada akan bisa menyamai ibadahnya malaikat. Tapi Allah yang Maha Pengasih, Allah nang Maha Penyayang, mengetahui kelemahan kita, kelemahan kita, ketidakmampuan kita dalam menyamai ibadah malaikat. Allah akan memberikan kepada kita pahala dari ibadah malaikat. Bukan satu malaikat, bukan 10 malaikat, bukan 1.000 malaikat, tapi 10.000 malaikat. 10.000 malaikat. Ibadahnya itu, pahala ibadah mereka itu Allah berikan kepada kita. Kalau kita mau puasa satu hari dari bulan Muharram, yaitu hari yang ke-10. Hari Sabtu. Yang kedua, fadilat daripada puasa, ini masih fadilat puasa. Rasulullah mengatakan, "Wa man shama yauma Asyura minal Muharram, u'tiya thawaba 10,000 syahidin." وثواب 10,000 حاج ومعتمر. Barang siapa puasa hari Asyura, dia diberi Allah pahala 10.000 orang yang mati syahid. Dan itu belum cukup anugerah Allah lawan kita. Belum cukup lagi anugerah Allah kepada kita, hamba-hambanya. Allah tambahi lagi pahala dari puasa Asyura itu, diberi Allah pahala 10.000 urang bahaji baumrah. 10.000 urang nang bahaji baumrah. Nah, itu. Jadi nang belum haji karena kadada duitnya, pasang niat, aku amun ada beduit, aku naik haji. Seandainya meninggal dunia, kita dapat pahala haji. Apalagi kalau kita tambah puasa hari Asyura, saban hari Asyura puasa, maka kita akan diberi oleh Allah pahala bukan hanya saikung, 10 ikung, 100 ikung, 10.000 urang haji baumrah diberi oleh Allah pahala. وما ذلك على الله بعزيز, itu kada ngalih lawan Allah. Kada ngalih lawan Allah. Karena anugerah Allah itu maha luas. Anugerah Allah kada terbatas. Allah maha kaya. Kekayaan itu kada akan habis. Kalau seluruh makhluk nih, seluruh makhluk nih bakumpul di satu tempat misalnya, lalu mengangan-angan sehabis angan-angan, apa nang handak diminta, minta lawan Allah sehabis-habis pinta, dan barataan diberi oleh Allah apa nang diminta seluruh makhluk nang ini, sadikit pun kadada mengurangi perbendaharaan Allah, sadikit pun kadada mengurangi kekayaan Allah. Kaya apa kekayaan Allah Ta'ala tuh? Kaya apa kasugihan Allah Ta'ala tuh? Kada kawa dibayangakan. Nah, 10.000 urang bahaji baumrah, Allah beri pahalanya, mudah lawan Allah Ta'ala. Kada cagaran memiskinakan Allah Ta'ala. Nah. Jadi urang nang puasa hari Sabtu nih, pahalanya liwar ganal. Sudah tahun ini hanya orang-orang pilihan nang kawa menggawi cagaran. Nah, sebab banyak nang sibuk, sibuk di gawian, ya lah. Sibuk di pasar, sibuk di pahumaan. Untung urang nang kawa puasa tu untung. Dapat tiga macam pahala. Pertama, pahala 10.000 ibadah malaikat. Nang kedua, diberi pahala 10.000 urang mati syahid. Nang ketiga, diberi pahala 10.000 urang bahaji baumrah. Kaya apa ja niatnya? Sengaja aku puasa hari Asyura sunat karena Allah. Itu bagi nang kadada qadaan, bagi nang kadada mengqada, kaitu niatnya. Tapi bagi nang ada qadaan, sengaja aku puasa isuk hari mengqada bulan Ramadan sekaligus puasa sunat Asyura karena Allah Ta'ala. Nah, itu niatnya. Sengaja aku puasa isuk hari mengqada bulan Ramadan sekaligus puasa sunat hari Asyura karena Allah. Ujar ulama fikih, hasala, hasil kedua-dua niat itu. Mengqada bulan Ramadannya sah dan puasa hari Asyuranya pun sah jua. Nah, itulah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita. Itu yang pertama, amalan hari Asyura. Yang kedua, amalan hari Asyura tu as-salatu, sembahyang. Sembahyang sunat. Wal aula, nang paling baik digawi, an takuna, bahwa adalah sembahyang itu salat tasbih, sembahyang tasbih. Amun kawa. Amun kawa sembahyang tasbih digawi hari Asyura. Karena terlalu banyak limpahan anugerah nang Allah janjikan kepada urang-urang nang mengagungkan hari Asyura. Karena itu kita gandah anugerah Allah nitu. Kita ketuk perbendaharaan Allah itu sakira baluruk turunnya lawan kita. Kanapa dipilih sembahyang tasbih? Karena sembahyang tasbih ini datang dari Rasulullah, sidin berikan kepada paman nang tercinta sidin, paman nang paling disayang sidin, yaitu Sayyidina Abdullah, Sayyidina Abbas, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, paman Rasulullah. Ujar Rasulullah, "Ya ammah, wahai pamanku, wahai pamanku, ulun cinta lawan pian, ulun sayang lawan pian, maka handaklah pian ulun beri amalan." Napa amalannya? Ya, sembahyang tasbih. Nang rancak kita gawi anu nisfu Sa'ban, ya lah. Itu. Karena jadi ujar ulama memaham di situ, memaham dari ucapan Nabi, "Wahai paman, ulun cinta lawan pian, ulun sayang lawan pian. Maka ulun beri pian amalan nah." Napa amalannya? Ya sembahyang tasbih tadi. Ujar ulama mempaham di situ, hanya orang-orang nang dicintai Rasulullah yang kawa menggawi sembahyang tasbih. Orang-orang nang disayangi Rasulullah nang bisa menggawi sembahyang tasbih. Bila orang tu disayangi Rasulullah, pasti sudah disayang Allah. Bila disayang Allah, maka anugerah Allah yang dijanjikan di hari Asyura itu akan baluruk turun lawan inya. Nah, gitu. Itu bila kawa. Nah, bila kada kawa, ya sembahyang berjemaah dijaga, qabliyah ba'diyah dijaga. Ya am jua. Nang rajin kada qabliyah ba'diyah, hari lain kulir, hari Asyura tu dirajini. Qabliyah subuh tu kan fadilatnya luar biasa. Malam Sabtu tu kena. Bila kada kawa sembahyang tasbih, qabliyah ba'diyah sembahyang tu dijaga. Imbah magrib misalnya sembahyang qabliyah magrib, ba'diyah magrib kita gawi. Kena imbah isya, ba'diyah isya kita gawi. Amun berjamaah tu sudah jangan kada mulai malam, mulai magrib Sabtu tu masuk sudah magrib Sabtu sampai menjelang artinya magrib Ahad malam Minggu. Nentu. Jadi jaga qabliyah ba'diyah nitu. Bagi nang kada qadaan, bila ada mengqada, banyaki mengqada haja. Banyaki mengqada. Apalagi imbah isya misalnya. Ba'diyah isya tu sarajin dua rakaat, malam nitu gawi ampat rakaat. Sengaja aku sembahyang ba'diyah isya ampat rakaat karena Allah. Itu fadilatnya ujar Rasulullah, "Man shalla ba'diyatal isya arba'a raka'atin faka'annama adraka lailatal qadr." Itu dalam kitab Ittihafus Sadatil Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin, itu disebutkan riwayat, siapa sembahyang ba'diyah isya ampat rakaat dengan satu kali salam, kada perlu batahiyat awal, lah, aku sembahyang ba'diyah isya ampat rakaat karena Allah. Kada usah tasyahud awal, satu kali salam haja. Itu pahalanya faka'annama adraka lailatal qadri, seakan-akan dia batamuan Lailatul Qadar. Malam itu dia diberi Allah nilai ibadahnya sama dengan urang nang badapat Lailatul Qadar, yaitu lebih baik dari 1000 bulan. Bila kawa maamalakan saban malam sembahyang ba'diyah isya tu ampat rakaat, saban malam sampiyan badapat Lailatul Qadar. Saban malam badapat Lailatul Qadar, fadilatnya tu. Nilai ibadah nang dikerjakan malam nitu, itu lebih baik dari 1000 bulan. Nah, inilah kehebatan umat Rasulullah, kemuliaan umat Rasulullah. Umur handap, tapi mengalahkan daripada umat-umat nabi lain. Umat Nabi Nuh 1000 tahun umurnya. Inya umat Nabi itu menggiring umur nabinya. Nabi Nuh itu umur sidin labih 1000 tahun. Maka umat sidin pun labih 1000 tahun umur. Labih 1000 tahun. Tentu ibadah mereka lebih banyak dari ibadah kita umat Rasulullah. Ibadah umat Nabi lain tentu lebih banyak dari ibadah kita umat Rasulullah karena umur kita handap, kada sepanjang mereka. Tapi Allah sayang lawan kita karena kita umat Rasulullah. Allah sayang lawan kita karena kita umat Rasulullah. Maka banyak nilai ibadah nang dilipat gandakan oleh Allah. Walaupun ibadahnya satumat, ibadahnya inting, ibadahnya mudah, tapi nilainya dilipat gandaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita kawa menggawi habis isya, sembahyang empat rakaat sunat, maka saban malam kita dapat Lailatul Qadar. Nilai ibadah kita tuh sama urang nang badapat Lailatul Qadar. Nah, kaina mun kawa tahajud misalnya, bila kada kawa, kaina sembahyang ba'diyah apa, qabliyah subuh, sunat fajar. Sholli sunnatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat fajar dua rakaat karena Allah. Nah, ujar Nabi, rak'atani qablal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Han, kaya apa dunia ini kawa menjadi apa, balasan bagi ibadah urang baiman? Kada kawa, dunia ini kada kawa. Kada kawa. Hanya dengan kita sembahyang sunat dua rakaat subuh, sembahyang sunat dua rakaat sebelum subuh, pahalanya sudah lebih besar daripada dunia dan isinya. Nah, kaya apa dunia nang ini jadi nang apa? Jadi tempat balasan urang baiman? Kada kawa. Itu hanyar sunat subuh, balum subuhnya. Nah, itu kita jaga nitu. Bila kada kawa sembahyang tasbih, nitu dijaga. Qabliyah ba'diyah nitu. Nah, hari itu barang dihimati. Selanjutnya ditarusakan ai jua. Kemudian yang ketiga, as-sadaqatu, basadakah. Basadakah. Karena nilai pahala dari sadakah di bulan apa, di hari Asyura itu sangat besar. Sangat besar. Dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau mengatakan, "Man fattara mu'mina lailata Asyura, faka'annama aftara indahu jami'a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa asyba'a butunahum." Ini salah satu contoh sadakah nang baik nih. Siapa membukaakan urang baiman nang puasa hari Asyura. Siapa mambukaakan saikung, ini saikung, mukminah tu saikung. Siapa mambukaakan urang baiman, saikung urang baiman nang puasa hari Asyura, faka'annama aftara indahu, seolah-olah dia mambukaakan jami'a ummati Muhammadin, seluruh umat Nabi Muhammad nang ada di dunia nang ini. Pahalanya. Nah, ini baik nih. Jadi baik atar nasi pesantren. Ya lah. Sagan hari Asyura tuh. Saikung santri, saikung urang pesantren, saikung mukmin aja nang makan. Santri ini nyata urang baimannya, kada sing dusaan lagi inya. Kakanakan nih, inya umur balum balig lagi, tamat SD masuk pesantrennya, mengaji, menuntut ilmu, belajar. Ayo, untung kuitan bisi anak kaya buhannya nih. Balum balig lagi. Kalau tamat SD umur 12 tahun, balig umur 15 tahun rata-rata. Tuh dengan umur. Amun lawan mimpi, bisa aja pang balig sudah jua. Nah, cuma rata-rata kan balum balig lagi tuh, kada sing dusaan, dusanya kada dicatat, tahu baibadat, manuntut ilmu, bawirid, manuntut ilmu, bawirid, bajamaah sembahyang. Nitu nang diberi makani saikung, mereka tuh aja diberi makani, nilai pahalanya tuh sama lawan memberi makani seluruh umat Rasulullah nang ada di dunia. Kada kawa 100 bungkus, tukarakan sabungkus, wong Solo kah? Barang ai basadakah tu. Kada nang huyuh nang harat basadakah tu. Nah, itu salah satu contoh sedekah. Kemudian yang keempat, kalau perlu bukan hanya nasi bungkus, lawan duit-duitnya mahimungi, ya kalo. Kada kawa 10.000, 100.000. Yang keempat, at-tausi'atu 'alal iyal. Maluasakan napakah atas keluarga. Nang rancak memberi bini 10.000, hari Asyura beri bini 100.000. Bahimung binian di belakang tu. Nang rancak 100.000, berii bini sejuta hari itu. Mun kawa. Fadilatnya napa? Ujar Nabi, "Man wassa'a ala ahlihi fi yaumi Asyura, wassa'allahu alaihi saira sanatih." Siapa meluaskan napakah, membanyakakan napakah atas keluarganya pada hari Asyura, maka Allah luaskan rajakinya saira sanatih, sepanjang tahunnya. Nah, coba aja. Nang rancak beri bini 50.000 hari Asyura tu, beri paiku ai 100.000 kah. Nah, dilebihi hari itu. Allah luasakan rajaki sepanjang tahun. Ujar rawi hadis Sufyan bin Uyainah rahimahullah, "Fajarrabna dzalika mundzu khamsina sanatan falam nara illa sa'atan." Maka kami buktikan hadis Nabi itu 50 tahun, maka kami lihat itu terbukti. 50 tahun maamalakan, dasar tabukti. Pokoknya umanya ai hari Sabtu tagih laki. Pian handak luas kada rejeki itu. Nah, gitu. Ulun ni manyambat ni cagaran rapai jua nih. Kemudian yang kelima, al-ightisalu, mandi. Mandi. Sebelum subuh tuh nah, hari asu malam Sabtu tuh mandi baik. Baik mandi itu, baik diamalakan mandi sambilan, ijazah Guru Sekumpul baik. Mandi sambilan. Nang cara nang diajarkan Guru Sekumpul tuh, mandi sambilan. Itu fadilatnya bila diamalakan binian lakian, diamalakan itu insya Allah tuh binting diri. Kalau ada urang baniat jahat, kalau ada baik dari manusia, baik dari kalangan bangsa jin, nah, itu tuh binting diri baik tuh diamalakan. Mandi sambilan. Kaya apa caranya mandi sambilan itu? Mandi kaya biasa dahulu, kaya biasa. Nah, sudah lilip, hanyar terakhir baku ambil banyu sagayung, tahan napas, baca, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Hanyar hambusakan lawan hidung. Tiup kasih tiup ka banyu, tapi lawan hidung maniup. Ya Allah, ya Allah, ya Allah tuh tiga kali, tiup lawan hidung banyu nitu. Jangan lawan muntung. Kanapa mati jangan lawan muntung? Karena muntung ni banyak badusta. Muntung banyak badusta. Jadi kada mujarab tiupan muntung ni. Tapi kalau lawan hidung, kalau badusta, hah? Maulah badusta lawan hidung. Hah? Kaulah. Hidung kada suah badusta. Nah, jadi hembus, jadi imbah sudah tahan napas, baca ya Allah, ya Allah, ya Allah, hembusakan, tiup banyu tadi dengan hidung. Hanyar kubui, kubui ka kapala. Ambil pulang banyu sagayung, apalagi di kulam tuh nyaman buhan ikam mandian kena. Ambil pulang sagayung, tahan napas, baca ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Tuhan nang Maha Penyayang, Maha Penyayang, Maha Penyayang. Tiup pulang lawan hidung banyu, anu, banyu tadi, kubuyakan ka sebelah kanan. Nah, ambil pulang banyu sagayung, baca ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Ni sambil tahan napas tadi. Hanyar hembusakan, lapas nang di napas nang ditahan tadi, lapas, hembusakan ka banyu tadi. Nang katiga, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Nah, jadi tiup ka banyu, kubuyakan ka sebelah kiri. Gawi nitu, gawi nitu tiga kali berturut-turut. Jadi kubui sakali, di sini kubui, di sini kubui. Kena kubui pulang di sini kapala, bahu kanan, bahu kiri. Kena kubui pulang kapala, bahu kanan, bahu kiri. Bacaannya kaya tadi. Nah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tiup. Lawan hidung, kubui ka kapala. Ambil pulang banyu. Ya Allah, ya Allah, apa? Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Pengasih, Maha Pengasih. Kubui ka sebelah kanan bahu. Nah, kemudian gawi. Itu tiga kali menggawi nitu. Tiga kali. Nah, sudah tiga kali menggawi nitu, hanyar ambil cibukan terakhir, kubui ke seluruh badan, bacaannya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itu penutup. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kadada daya dan kekuatan bagi makhluk nang ini nah untuk memudaratakan kita, untuk mengganggu kita, untuk menyakiti kita. Kan? Berarti itu binting nitu, binting diri. Nah, bubuhan jin kah kada kawa mengganggu kita bila kita mandi nang kaya itu. Dan itu untuk penarik wibawa jua, urang melihat kita segan. Melihat kita segan. Terutama anak kita. Nah, kalau misal anak pina dihulu-hulut anak. Nah, wibawa tu anugerah Tuhan. Amun dicari-cari kada kawa jua, paling-paling takutan, menciling-ciling mata lawan urang. Urang takutan, kena saurang kadada dihulu-hulut urang ai lagi. Nah, tapi bila urang tu dasar berwibawa, di hadapan kita urang segan, kita kadada pun kehormatan kita dijaga urang. Mandi, hari Asyura mandi sebelum subuh, ya lah. Binian lakian baik mandi nih. Binian lakian. Yang keenam, ziyaratul alimis salih. Menziarahi urang alim. Bailang anu tuan guru, bailang anu guru. Tapi bailang lawan guru tu diitihi jua waktu sidin. Jangan jam 2 malam bailang. Diitihi mengganggu kah, kada kah. Bila cagaran mengganggu, sudah lawan doa haja, lawan doa haja. Dengan doa itu alahan tuh. Doa bidhahril ghaib tu mustajabah, kabul. Bila kada kawa secara fisik kita itu ziarah, bailang, kita dengan doa. Itu ziarah batin ngarannya. Kemudian lagi yang ketujuh, ialah iyadatul marid, mailangi urang sakit bila ada. Terutama keluarga, bila ada garing, ilangi. Karena bila kita mailangi urang garing tu, mula kita turun pada rumah tu nah, 70.000 malaikat menduakan kita dapat rahmat. Nah, sampai kita anu inya nitu. Dan jangan balalawas, asal bailang aja duakannya ampih. Jangan balalawas bailang anu urang garing tu, jangan balalawas. Apalagi mamakani makanan urang. Habis wadai urang disikat. Hilang anu padilatnya nitu. Nang panting kita datang situ bailang, senangakan hatinya, duakannya mudahan sembuh. Jangan bakisah macam-macam, ikam garing nangapa? Ya, aku ni garing anu nah, itu, tuh di sebelah tuh ada tuh urang mati kaya ikam nini. Menyakiti hati urang nitu. Yang kedelapan, mashu ra'sil yatim, menyapu kepala anak yatim. Nah, Asyura nang ini nih hari rayanya anak yatim. Ujar Nabi, "Man masaha biyadihi ala ra'si yatimin yauma Asyura." Siapa menyapu dengan tangannya atas kepala yatim pada hari Asyura, rafa'allahu ta'ala, Allah angkat baginya, bikulli sya'ratin, dengan setiap helai rambut yang disentuhnya, ala ra'si, nang ada di kepalanya tuh, darajatan fil jannah, satu derajat di dalam surga. Satu derajat dalam surga. Jadi bila ada anak yatim, pusut kepalanya. Sebanyak helai rambut nang kita pusut, maka sebanyak itulah derajat kita Allah naikakan di dalam surga. 1000 derajat, 1000 derajat. Kada kisah dalam surga tu. Sakira paham nang ngaran derajat nih. Ini ada Pak Kapolsek nah. Kapolsek, bawahan Kapolres, satu derajat aja. Kapolres, bawahan apa? Kapolda kah? Dua derajat. Mulai dari Kapolsek ke Kapolda, dua derajat saja. Kapolda, bawahan Kapolri kah? Nah, Wakapolri kada hulu, Kapolri. Kan? Pambakal, bawahan camat. Camat, bawahan bupati. Bupati, bawahan gubernur. Gubernur, bawahan Menteri Dalam Negeri kah? Menteri Dalam Negeri, bawahan presiden. Berapa derajat aja? Itu di nang derajat di dunia nih. Bila lain derajat, lain jua tunjangan, lain jua gaji, lain jua pendapatan. Nah, di surga kaya itu jua, bila lain derajat, lain jua istananya. Lebih tinggi derajatnya, lebih harat lagi istananya, lebih harat lagi pelayannya, lebih bungas lagi bidadarinya. Nah, itu. Handaklah tinggi derajat. Salah satunya ada kepala anak yatim, hari Asyura pusut. Behimat kamu pusut. Nah, tuh. Tapi jangan pusut wara. Lah, Jangan hakun di Pusmora bila kada bayar dahulu tuh. Yatim tuh urang nang mati abah tapi umur balum balig. Umur di bawah 15 tahun. Abahnya mati, biar anak saurang ha. Ini kebetulan binian nih ada bisi anak lalakian, abahnya mati, lain sarak, abahnya mati. Nah, yatim tuh pusut bahimat. Nah. Amun sudah 15 tahun ke atas tuh kada yatim lagi tuh. Yatim tuha. Apalagi nang basisingut, bajanggut bawah atas. Kemudian lagi yang kesembilan, qiraatu suratil Ikhlas alfa marrah.